بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа дӀадоьшур ду вай الداء والدواء аьлла долу, цамгар, дарба аьлла долу жайна Ибнул Къаййим аль-Джавзийчо яздина долу. Шайхас боху: وفي السنن وصحيح ابن حبان أيضا من حديث أنس بن مالك. Иштта сунанаш чохь а, Абу Дауд, Тирмизи, Насаи, Ибн Маджа диъ жайнах сунан олу царах. Суннат дуьйцу жайнаш долу дела иза. Суннат дийцина ца Ӏаш, дукхах дерг хьанал, хьарам дуьйцуш, хьадисаш вовшахтоьхна жайнаш ду-кх уьш. في السنن аьлча и диъ жайна хуьлу-кх цигахь дукхах хьолехь. Иштта Ибн Хьиббани Сахьихь олуш жайни чохь а деана ду. Анас ибн Малика дийцина хьадис ду и, ша пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вара аьлла хиъна Ӏаш. Цхьа къонах ламаз деш вара. ТӀаккха ثم دعا فقال, оцу ламаз деш волчо доӀа дан волавелира иза. ТӀаккха цо элира: اللهم إني أسألك بأن لك الحمد. Я АллахӀ, ас хьоьга доьху ма доьху, хӀунда аьлча ша болу хастам хьуна цхьанний болу дела. لا إله إلا أنت, хьо воцург шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а Дела воцу дела. المنان, ша дерг луш ву-кх хьо. بديع السماوات والأرض, стигланаш, латта а кхоьллинарг ву-кх хьо. يا ذا الجلال والإكرام, хӀай сийлахь верг, комаьрша верг. يا حي يا قيوم, хӀай дийна верг. ХӀай массо а хенахь дийна хилларг, дийна верг, дийна хин верг. يا قيوم, массо а халкъ латтош верг. Хьо оцу халкъан хьашт а вац хьо, амма уьш халкъ, уьш латтош верг хьо ву-кх, стигланаш, хӀара лаьттанаш, хӀара халкъ, ша долу хӀума латтош верг. Уьш кхиош, кхобуш верг. Цо доӀа дича, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира баха: لقد دعا الله باسمه العظيم. Баккъалла цо деха Деле доӀа ма дира цо, оцу АллахӀан сийлахь йолу цӀарца. И цӀе ю хьуна иза, الذي إذا دعي به أجاب. И цӀе а йоккхуш, ахь Деле доӀа дича, оцу АллахӀа жоп луш йолу цӀе ю хьуна иза. وإذا سئل به أعطى. Оцу цӀарца ахь АллахӀе цхьа хӀума дехча, цо луш йолу цӀе ю хьуна иза аьлла. Иштта вай дийцина долу ши хьадис имам Ахьмада шен Муснад чохь. Иштта Тирмизи олуш долу шайхан ЖамиӀ олуш, ЖамиӀу Тирмизи аьлча дойуш ду-кх иза хьадисаш. Пайхамарегара деана суннат хьадисаш чохь долу жайна ду иза. Цу чохь деана ду, Асма бинт Язида дийцина хьадис ду хӀара, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира аьлла: اسم الله الأعظم في هاتين الآيتين. АллахӀан уггар еза йолу цӀе, мила ю дуьйцуш, деш долу къамел шадерг хӀун ду, доӀа дечу хенахь, АллахӀан уггар еза йолу цӀе. Уггар еза, уггар лераме йолу цӀе аьлча, и мила ю аьлча. Иза деш, мила ю дуьйцуш ву Ибнул Къаййим. Аят дерг, хьадис дерг оцу хьокъехь хьахош. Оцу Тирмизи жайни чохь деана дерг хӀун ду? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, окху шина аят чохь ю хьуна АллахӀан сийлахь, уггар сийлахь йолу цӀе. Дуьххьара долу аята: وإلهكم إله واحد, баха АллахӀа. Шу Дела, иза цхьаъ волу Дела ву хьуна. لا إله إلا هو, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш иза цхьаъ бен вац хьуна. الرحمن, къинхетаме верг ву и, кху дуьнен чохь бусалба нахах, керстанах, массарах къинхетам беш верг. الرحيم ву иза, эхартахь ийман диллина болчу нахах, бусалба нахах бен къинхетам бийр боцург ву иза. Дуьххьара Бакъара сурат дара иза. ШолгӀа аят Али Ӏимран сурат чохь деана аят ду, Алиф Лам Мим, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. الله لا إله إلا هو, АллахӀ ву хьуна. И воцург шен Ӏибадат хьакъ долуш цхьа а вац хьуна. Цхьа а Дела вац хьуна. الحي القيوم. الحي, дийна верг ву хьуна иза. ЦӀена лийр воцург. القيوم, массо а шех мел кхоьллина долу хӀума, оцу стигланахь, лаьттахь, стигланашкахь, лаьттахь мел долу хӀума, иза латтош верг ву хьуна иза. Ткъа Тирмизи чу и шен хьадис ша далийча элира боху: «هذا حديث حسن صحيح». И хьадис дика хьадис ду, бух болуш хьадис ду аьлла. Иштта имам Ахьмадан Муснад олучу жайна чохь деана ду, Хьакима шен жайна чохь далийна, Абу ХӀурайратигара хьадис ду. Иштта Анас ибн Маликера ду, РабиӀат ибн Амир, цуьнгара деана ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира аьлла: «ألظوا بيا ذا الجلال والإكرام». ТӀаккха: «أي تعلقوا بها والزموها وداوموا عليها». Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «يا ذا الجلال والإكرام» аьлла доӀа дуй, цунах тасаволуш, и доӀа массо а хенахь деш хуьлийла шу. Боху. «يا ذا الجلال والإكرام» бохург ду, хӀай сийлахь верг, комаьрша верг бохург ду. Иштта Тирмизи чохь деана хьадис ду, Абу ХӀурайратигара, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «كان إذا أهمه الأمر رفع رأسه إلى السماء». Цхьана хӀуманна ша гӀайгӀанехь хилча, шен корта стигала хьала а хьажбой, Пайхамарс олура боху: «سبحان الله», олий. Массо а вочунах цӀена ву хьо. Массо а вочунах цӀена ву хьо, олий. Делахь хӀинца вай хьахор долу хьадис цхьа жимма гӀийла ду, Ӏеламнаха гӀийла ду аьлла. Делахь вай ма-аллара, Ибн Къаййимса, кхул хьалха хьахийна долу хьадис, и бух тоьуш ду. Цу хьадисаша, Ӏеламнаха иза гӀийла ду аьлла барт хилла долу хьадис дац цо хьахош дерг дуьххьара. ШолгӀа дерг, вовшах а хьадис чӀагӀдо, кхозлагӀа дерг, еза Ӏамал шуьйчу меттехьа, гӀийла хьадис иза Ӏеламнаха, имам Ахьмадс, имам ШафиӀис, кхиболу салафаша Ӏамал еш хилла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша гӀайгӀанехь ша хилча, стигала корта хьала а хьажбой олура боху: «سبحان الله», массо а вочунах цӀена ву хьо, я АллахӀ, олий. «سبحان الله العظيم». Хьо сийлахь волу АллахӀ ву хьо, массо а вочунах цӀена ву хьо, олий. Ша доӀа тӀехь, ша чӀогӀа доӀа дечу хенахь Пайхамарс олура, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «يا حي يا قيوم», олий. ХӀай дийна верг, хӀай массо а хӀума латтош верг, олий. Иштта деана ду хьадис ду деана, ат-Тирмизи чохь. Вай ма-аллара, хьалха деана долу хьадис Тирмизи чохь дара. Иштта шолгӀа хьадис Тирмизи чохь деана ду, Анас ибн Малика дийцина хьадис ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, олура аьлла: «إذا كربه أمر قال». Цхьа сингаттаме хӀума шена тӀехӀоттаделча, тӀенисделча, цо олура: «يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم», хӀай дийна верг, хӀай массо а хӀума латтош верг, «برحمتك أستغيث», хьо къинхетаме волу дела, хьоьгара орца доьху аса аьлла. ТӀаккха хӀара кхул хьалха хьахийна долу хьадис тӀетовжа йиш йолуш дара. ХӀара хьадис тӀетовжа йиш йолуш хьадис ду. ТӀаккха иштта деана ду, Сахьихь Хьакимас далийна боху Ибн Къаййимас. Абу Умама олуш волу сахьабичо, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнгара дара аьлла. أنه قال, Пайхамарс элира аьлла: «اسم الله الأعظم», АллахӀа уггар еза йолу цӀе, «في ثلاث سور من القرآن», кхаа сурат чохь, Къуръан кхаа сурат чохь ю аьлла. «البقرة وآل عمران وطه». Бакъарат сурат чохь ю, Али Ӏимран сурат чохь ю, ТӀоха сурат чохь ю. ТӀаккха قال القاسم, Къасимс элира боху: «فالتمستها». И лехара ша, и буьйса. И буьйса лехара ша. Иза, АллахӀ, буьйса аьлча нийса дац, иза еза цӀе лехара ша. «فإذا هي آية الحي القيوم», аьлла. Иза аят ду-кх иза, الحي القيوم боху. Дийна верг, массо а хӀума латтош верг, массо а халкъ латтош верг аьлла. Иза ю аьлла, карийра шена иза. Массо а аят чохь и аят хьахийна дела боху хир ду цуьнан иза. Иштта Тирмизи жайни чохь, Хьаким жайни чохь, СаӀд ибн Аби Ваккъасигара, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира аьлла, деана ду: «دعوة ذي النون إذا دعا». Юнус-пайхамарс дина долу доӀа. Зиннун бохург ду чӀеран кийрахь верг. ЧӀеран хьаша аьлча муха хир дара? Иштта хир ду-кх иза. ХӀунда аьлча чӀаро боккха чӀаро китто дӀакхаьллина хилла-кх, Дала дӀакхаллийтина хилла-кх цуьнга иза. Цуьнан кийрахь висина хилла-кх. Цундела Зуннун олу цунах. ЧӀеран кийрахь верг. Оцу чӀеран хьаша. Цо дина долу доӀа. Ша чӀеран кийрахь волуш хенахь, цо хӀун аьлла, Къуръан чу аят ду-кх: «لا إله إلا أنت». Шена Ӏибадат дан шена хьакъ долуш Дела хьо бен ма вац, я АллахӀ. «سبحانك», массо а вочу хӀуманах цӀена ву-кх хьо. «إني كنت من الظالمين», баккъала зуламхошех хила ма ву ша аьлла. ХӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен къоме вахийтина хилла Юнус-пайхамар. Уьш дине кхайкха аьлла, царна хьехам беш, цаьрга диканиг де олуш, вониг ма де олуш, царна юкъахь къахьоьгуш хилла, и цара къобал ца дина цо бохург. Цо ша бохург цо цара къобал ца дича, уьш бита а битина дӀавахана, я АллахӀ, уьш хӀаллакбехьа аьлла, цӀаллиг цӀа нислур болуш бац аьлла, царна доӀа дина дӀавахана хилла иза. АллахӀа цунна бакъо елла ца хилла, дӀагӀо аьлла. ДоӀа, царна хьехам беш, царна дин хьоьхуш Ӏе аьлла хилла, цаьрга хуьлуш йолу хало ла а ловш. ТӀаккха дӀаваханийта аьлла, АллахӀ Ӏазза ва Джалла чӀаре дӀакхаллийтина хилла, кхин хи чу хӀордан чу дехьа волуш хилла иза, кхин болу нах царна. ТӀаккха хи чу доьдучу хӀордкеман чохь нах дукха бу, цхьацца хи чу къосталла веза аьлла, цара къуръа кхоьссина хилла, жребий кхоьссина хилла, и кхоьссинчу хенахь, окхунна яьлла-кх, Юнусана яьлла-кх. ТӀаккха хӀара дика стаг ву, хӀара кхоссийла дац, юха а кхуссур ю вай аьлча, юха а кхоьссича, юха а кхунна яьлла и, масийттаза яьлча, тӀаккха ша вуй хиъна цунна чу кхоссалла везаш верг. ТӀаккха хӀорда чу кхоссавелла и, тӀаккха оцу боккхачу чӀара дӀакхаьллина хилла-кх. Цуьнан кийрахь волуш доӀа дина хилла цо: «لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين». Я АллахӀ, шен Ӏибадат хьакъ долуш верг АллахӀ хьо бен ма вац. Массо а вочу хӀуманах цӀена ву-кх хьо, со зуламхошех вара-кх, ахь бохург ца деш дӀавахана волу цигара аьлла. ТӀаккха: «إنه لم يدع بها مسلم في شيء قط إلا استجاب الله له». Бусалба стаго и аят хьовсуш, иза Юнус хьахийна долу аят хьовсуш, цо доӀа дийр ма дац, АллахӀа цунна дош луш, жоп луш бен аьлла. ТӀаккха цундела хӀара аят даладой: «لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين». Иза аят даладой, тӀаккха хьайн лууш дерг доьху ахь. ХӀунда аьлча кхо боху: «إنه لم يدع بها». Оцу аятца доӀа дийр ма дац, аьлла, цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, и доӀа хьахийна, тӀаккха хӀара аят дешна, тӀаккха доӀа дийр ду аьлла, цхьаболчара хӀара ша дешча а доӀа кхачаме ду аьлла. Муха делахь дика дерг, хӀара аят деша, тӀаккха Деле доӀа де. АллахӀа жоп луш ду аьлла доӀа ду иза. Иштта Тирмизи чу хьадис бух болуш ду аьлла. Иштта Хьакимс далийна бух болуш хьадис ду. Иштта Сахьихь Хьакимса, имам аль-Хьакимса шен Мустадрак чохь далийна хьадис ду. СаӀдс дийца Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Пайхамарегара ду аьлла. «ألا أخبركم بشيء؟» Ас цхьа хӀума дийций шуьга? «إذا نزل برجل منكم كرب أو بلاء من بلايا الدنيا فدعا به يفرج الله عنه». Нагахь санна цхьаммо цхьа сингаттам боссахь, Пайхамарс боху, шух цхьанний дуьненан цхьа сингаттамех цхьа сингаттам боссахьа, цо и доӀа дича, АллахӀа и паргӀат воккхур волуш. ХӀун ду аьлча, дуӀау Зиннун. Ац Юнус-пайхамарс дина долу доӀа ду-кх аьлла. Цундела чӀогӀа нах Ӏамо дезаш, терго езаш доӀа ду иза. Иштта бух болуш, иштта ац Хьаким жайнаш чохь деана хьадис ду. Пайхамарегара ду, ац сахьабичу СаӀдс баха, радияллаху Ӏанху, шена Пайхамарс олуш хезара: «هل أدلكم Ша шу тӀе нисдай, على اسم الله الأعظم. АллахӀа уггар еза волу цӀар тӀе нисдай ша. دعاء يونس, Юнус пайхамар дина долу доӀа ду шуна аьлла. فقال رجل, цхьана къонахчо элира: يا رسول الله, хӀай Делан элча, هل كانت ليونس خاصة؟ Аса Юнус пайхамарна шена къаьстина дара и доӀа? فقال, тӀаккха пайхамара жоп делира боху: ألا تسمع قوله, лекха волчу АллахӀан дош ца хезна хьуна? فاستجبنا له, оха цунна жоп делира, ونجيناه من الغم, гӀайгӀанехь, гӀайгӀанера кӀелхьара а ваьккхира, وكذلك ننجي المؤمنين, иштта ийман диллина болу нах а кӀелхьарбоху оха аьлла. فأيما مسلم, муьлхха бусалба стаго, دعا بها في مرضه, ша цомгуш волуш цо иза доӀа дахь, 40 مرة, 40 кӀеззиг цо доӀа дахь, فمات في مرضه ذلك, цомгуш волуш и лахь, أعطي أجر الشهيد, шахӀидан луш йолу ял лур ю цунна аьлла, Делан новкъахь дӀакхелхина волу, гӀазотехь дӀакхелхина волу шахӀидан хуьлуш йолу ял лур ю цунна аьлла. وإن برأ، برأ مغفورا له. Талахь, къиношна гечдеш талур аьлла. ХӀара тӀаьххьара хьахийна долу хьадис ду, иза гӀийла ду шуна. И хьадис Ибн Жарир ТӀабаричо далийна иза. Кхечара далийна, гӀийла ду. Делахь кхул хьалха деана долу хьадисаш кхачаме ду-кх. Вайна хууш ду Юнуса дина долу доӀа жоп луш дуй. И деза доӀа дуй. Цундела кхин хьалха долу хьадисаш цигахь бух болуш долу дела, хӀара как цунна вспомогательно далийна ду цо иза. Ӏеламнаха иштта даладо Ибн Къаййимца. Далийнера аьлла цуьнга, цигахь цунна Ӏотталуш хӀума дац цигахь. Иштта Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду Ибн Ӏаббасигара, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, олуш вара аьлла, сингаттам болчу хенахь. Пайхамара олуш хилла, хӀара доӀа чӀогӀа Ӏамо дезаш доӀа ду шуна, лераме бусалба нах. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. Иза бохург ду: АллахӀ воцург сийлахь волу, собаре волу, АллахӀ воцург шен Ӏибадат хьакъ долуш цхьа а вац. لا إله إلا الله, иштта АллахӀ воцург шен Ӏибадат хьакъ долуш цхьа а Дела ма вац. Мила ву и АллахӀ? رب العرش العظيم. Ӏарш, и доккха долу, и Ӏарш, Ӏарш дерг ву-кх иза. Ӏарш вай дийцар хӀун ду? Оьрсийн маттахь аьлча, АллахӀ трон ю-кх иза. И йоккха ю иза. ХӀара ворхӀ стигал, хӀара дуьххьарлера стигала, шолгӀа стигаллица вай нисйича, юьстича, гӀум аренгахь кхоьссина, мухӀар санна, оццул жима ю хӀара. Шиъ стигал кхозлагӀчун хьалха иштта жима ю. И ворхӀ стигала АллахӀ курсин хьалхахь, гӀум аренга кхоьссина мухӀар санна жима хӀума ю. И ворхӀ стигала, и курси АллахӀ Ӏаршан хьалхахь, гӀум аренгахь ластина, мухӀар санна жима ю. Цундела оккхул доккха долу Ӏарша, иза АллахӀ Ӏарш, и доккха долу Ӏарш дерг ву-кх и АллахӀ. لا إله إلا الله, шен Ӏибадат хьакъ долуш АллахӀ бен ма вац, мила ву аьлча, رب السماوات ورب الأرض, стигала, лаьттанаш кхоьлла а кхоьллина, уьш кхобуш верг ву-кх иза. Уьш кхоьллинарг ву-кх иза. رب العرش الكريم, лераме долу Ӏарш дерг ву-кх иза. Сингаттам болчарна деш доӀа ду и. Иштта имам Ахьмад Муснад чохь деана хьадис ду, Ӏали, пайхамар девешин кӀантера, Ӏали ибн Аби ТӀалибигара, Дела реза хуьлда цунна, цо боху: علمني رسول الله, пайхамарс Ӏамийра шена, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, إذا نزل بي كرب, сингаттам суна тӀебеанчу хенахь, ахь олийла аьлла Ӏамийра шена боху: لا إله إلا الله الحليم الكريم. Шен Ӏибадат хьакъ долуш АллахӀ бен ма вац, иза ву иза, Ал-Хьалим, собаре верг, бекхам бан сих ца луш верг, Ал-Карим, тӀех комаьрша верг. سبحان الله, массо а вочунах цӀена ву-кх и АллахӀ. وتبارك الله, беркате ву-кх и АллахӀ. رب العرش العظيم, и доккха долу Ӏарш дерг ву-кх иза. والحمد لله رب العالمين, ша болу хастам ма цу АллахӀан бу-кх, и АллахӀ ву-кх Ӏаламаш кхоьллина, уьш кхобуш верг. Иштта Муснад, имам Ахьмад Муснад чохь деана хьадис ду, Ӏабдулла ибн МасӀуда дийцина. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамарс боху: ما أصاب أحد أحدا قط هم ولا حزن. Цхьаннах а цӀаллиг цӀа сингаттам я гӀайгӀа хьакхалур ма яц. Юха, فقال, юха цо доӀа дича: اللهم إني عبدك, я АллахӀ, со хьан лай ву-кх. ابن عبدك وابن أمتك, сан да, нана хьан лайш дара-кх. ناصيتي بيدك. Сан ناصيتي بيدك бохург ду, сан хьажа хьан карахь ду-кх боху, со хьан карахь ву-кх бохург ду иза. ماض في حكمك. Ахь дина хьукам суна тӀехь кхочуш хуьлуш ду-кх, лелаш ду-кх. عدل في قضاؤك, ахь яздина дерг, сан хьокъехь яздина дерг, шадерг нийса ду-кх. أسألك, ас хьоьга доьху, اللهم, хӀай сан Дела, بكل اسم هو لك, хьан мел йолу цӀарца доьху ас хьоьга. سميت به نفسك, ахь хьайна тиллина йолу и цӀераш, أو علمته أحدا من خلقك, я хьайн халкъах ахь цхьаьна Ӏамийна йолу и хьайн цӀераш, ас царца доьхуш хьоьга. أو أنزلته في كتابك, ахь хьайн жайни чохь йоссийна йолу цӀераш царна, أو استأثرت به في علم الغيب عندك, я цхьаьнгге юьйцу ца юьйцуш, хьайгахь йитина йолу хьайн цӀераш, оцу массо а цӀарца доьхуш хьоьга, أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي. И Къуръан ахь хилийтахь сан дагана хи санна. ХӀун хи ду аьлча, бӀаьстан юьхь стигалара догӀа а догӀий, цо лаьттара, латта и хи деъча, ша долу ораматаш, стоьмаш хьалаболу-кх, латта денло-кх. Иштта и латта денлуш долу и хи санна хилийтахь и Къуръан сан дагана, боху цо. Вай цу и деша мел доьшуш, цунца Ӏамал мел еш адам, и латта оцу хино ден ма дара, иштта со денвийр волуш, АллахӀ тӀебоьду некъа тӀехь со нисвийр волуш. Дахар, Дала, пайхамар бохург деш, Дала, пайхамар бохург дан а деш, ваьхнарг бен ма вац и вехаш верг. АллахӀ Ӏеса волуш верг, цуьнниг дахар дац. Иштта дехьа и Къуръан, ونور صدري, сан деган нур дехьа и Къуръан, وجلاء حزني, суна тӀебогӀуш болу сингаттам дӀаайбеш, وذهاب همي, сан гӀайгӀа дӀаайъеш дехьа и Къуръан. Иштта цо доӀа дийр ма дац, боху, цхьанна стага шен гӀайгӀа, шен бала, сингаттам хьакхабелча, иштта цо доӀа дийр ма дац, и хӀума ала олуш, إلا أذهب الله عز وجل همه وحزنه. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнан гӀайгӀий, балий дӀайоккхуш бен. وأبدله مكانه فرحا. Цуьнан меттан АллахӀа, цуьнан сингаттам меттан, синкъерам цуьнан даг чохь, синкъерам беш бен. Цуьнан самукъа доккхуш бен. ГӀайгӀа дӀа а айбина, самукъа доккхур ду цуьнан АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цуьнан меттан самукъа, цуьнан дог самукъане дийр ду цо. فقيل, пайхамаре аьлла хиллера боху: يا رسول الله, хӀай Делан элча, ألا نتعلمها, тӀаккха оха Ӏама ца до и доӀа тӀаккха аьлла. Ӏама дай оха доӀа тӀаккха аьлча. قال, пайхамара аьлла: بلى، ينبغي لمن سمعها أن يتعلمها. Шена хезначо и Ӏамадан дезаш ма ду аьлла. Иштта Ибн МасӀуда аьлла: ما كرب نبي من الأنبياء إلا استغاث بالتسبيح. Цхьа пайхамара, цуьнан сингаттам, цуьнан тӀебеъначу хенахь, цо АллахӀе орца, цара массара сингаттам тӀебеъча, АллахӀе орца кхойкхуш хилла цара, بالتسبيح, субхьаналлахӀ олуш. Иштта Ибн Аби Дунья бохуш Ӏелам стаго шен المجابين في الدعاء, доӀан жоп луш болу нах аьлла, оцу жайни чохь хьахийна боху, عن الحسن, Хьасан Басричуьнгара. ХӀара дийцар дӀажимма гӀийла долуш ду. ХӀара делахь Ибн Къаййима хьахийна кху чохь, ма-аллара, вспомогательно хьахийна ду цо. Бух болуш доӀанаш хьахийна цо делахь, хӀара доӀа далийна цо, гӀийла делахь. Делахь тхо хьахийна дела, кхунна лур гочдийр ду вай. Иштта Ал-Хьасан Басричуьнгара дийцина ду хӀара, пайхамаран асхьабашца цхьа къонах, ансарш а волуш, Мединат охьалон нах волуш, Абу МиӀлакъ волуш, цӀе йолуш волу, иза вара баха йохк-эцар лелош. Шен даьхница, нехан даьхница йохк-эцарш лелайора цо. Воьдий гена махкаш воьдий вогӀура иза. рицкъ лохуш, йохк-эцар оьций. Йоха Ӏибадат деш чӀогӀа хилла ву иза, къаьсттина хьаж-Ӏумрат деш а вара бах иза. Делах кхоьруш стаг вара бах иза. Иштта цкъа араваьлла, новкъа ваьлла хиллера иза. Оцу новкъахь цхьа къу тӀе нисвелла-кх цунна, герзах воьттина волуш. Цо кхунга аьлла хиллера: «ДаӀ ма маӀак», аьлла, хьайгахь мел дерг охьадилла аьлла. «Фа инни къатилук», со хьо вен волуш ву аьлла. ТӀаккха ша цунна жоп деллера бах Абу МиӀракъас: «Ма туриду ила дами», аьлла, сан цӀийх хӀун дан воллу хьо аьлла. «Шаънука бил мал», хьуна оьшург даьхни бен ма дацара аьлла. Вукхо жоп делла хиллера: «Аммал малу фали», даьхни-м хьан сан дара аьлла, и-м сан дола, и-м сан дара боху цо. Цунна-м сан ма гатде. «Ва ласту уриду илла дамак». ХӀинца суна лууш дерг хьан цӀий бен дац шена дезарг, хьо вен лаьа шена аьлла цо. ТӀаккха Абу МиӀракъас аьлла: «Амма из абайт», аьлла, хьо ша вий ца вуьйцуш хьо Ӏаш вацахь, «фазарни усалли арбаӀа ракаӀат». Диъ ракаӀат ламаз даллалц Ӏадвитара ахь ша аьлла. Вукхо оцу къуй, цо жоп делла хиллера бах: «Салли ма бада лак», аьлла. Хьайн ма-товв де ахь ламаз аьлла. Хьайн ма-товв де ахь ламаз аьлла. ТӀаккха ша ламаз эцна, ша диъ ракаӀат ламаз дира ша бах. ТӀаккха ша доӀа дира Деле. ТӀаьххьара ша сужудехь волуш, ша Деле кхайкхара: «Я Вадуд», аьлла. Вадуд мила ву? АллахӀ цӀе ю иза, оцу лайш тоба дичу хенахь, цара тоба дина шега бирзича уьш, оцу хенахь уьш чӀогӀа дукха беза-кх АллахӀна. Шен лайш дукха безаш верг ву уьш, тоба дина шега бирзинчу хенахь. «Я Вадуд, я Зал Ӏаршил Мажид», сийлахь долу Ӏарш дерг, «Я ФаӀӀалу лима юрид», хӀай хьайна луъург деш верг, «Асъалука биӀиззика аллази ла юрам». Ас хьоьга доьху ма доьху, хьан ницкъаца цхьаьнгге эшалур боцуш болу ницкъ бу-кх, хьуна тӀе цхьа а кхочур воцуш волу ас хьан ницкъаца доьху ша. Уггар чӀогӀа ницкъ берг ву-кх хьо. «Ва мулкика аллази ла юдам». Иштта хьан элаллица доьху ша хьоьга, цӀаллиг цхьаьнгге хьадаккхалур доцуш долу, охьатаӀалур доцуш долу элалла дерг вара-кх хьо. «Ва би нурика аллази малаа аркана Ӏаршик». Ас хьан нурица доьху ша, ша дуьзна долу, хьан Ӏарш дуьзна долу. Ас хьан нурица доьху ша. «Ан такфияни шарра хаза лис». ХӀокху къу вуй кхун зенах, кхун зенах ларвахьара аша, доӀа дина хилла бах цо. «Я МугӀису агӀисни», хӀай орца волуш верг, орца валахь шена. «Я МугӀису агӀисни», хӀай орца волуш верг, орца волуш верг, орца валахь шена бохуш, кхузза Деле дехира ша бах. И ша доӀа дина ма ца ваьллера, «фаиза би фарисин къад акъбал». Цхьа говрийн бере хьан тӀекхечира бах. «Биядихи хьарбатун». Цуьнан буйнахьа, оьрсийн маттахь копьё олу цунах, нохчаша гоьмукх олу цунах. Гоьмукх олий, копьё бохург ду-кх иза. Буйнахь Ӏийра бах цунна. «Къад вадаӀаха байна узунай фараси». Шен говрана шин лерг юккъехула иштта хьахьажийна йолуш иза. Хьа а лаьцна, шен тӀехиъна Ӏаш волу говрана юккъехула, цуьнан говрана шин лерг юккъехула иштта араеана хилла цунна. «Фаламма басура бихи лиссу», иза ша вен гӀерташ волу оцу къу вуй, цунна и къонах гича, и говранахь волу. «Акъбала нахьваху», цунна тӀевирзира бах иза, цунна латтагахь. «ФатаӀанаху», тӀаккха вукхо, тӀевеанчо, шен доттагӀа хӀара къу вийра бах. Ӏоьттина. И гоьмукх Ӏоьттина вийра цо бах. ТӀаккха, «сумма акъбала илайхи факъала: къум», аьлла. ТӀаккха шена хьан тӀе а веана, элира бах, хьалагӀатта аьлла. ТӀаккха ша элира бах: «Ман анта, хьо мила ву?» аьлла. «Би аби анта ва умми, сан да а, нана а механа хьуна дуьллийла хьуна», аьлла. Ша кӀелхьарваьккхина дерг бохург ду цунна. ТӀаккха цо бах: «Факъад агӀасани Аллаху бика ал-явм». АллахӀа хьуна орцана ваийтина ву ша бах. Юха: «Ана малакун мин ахли ссамаи ррабиӀа». Со йиъолгӀа стигала тӀехь долу малик ду ша бах. «ДаӀавта би дуӀаика ал-аввал». Ахь дуьххьара ахь доӀа дича, «фасамиӀту ли абваби ссамаи къаъкъаӀатан». Шена стигалахь йолу неӀарш юй, Стигала неӀарший, цу йистехь доӀа дича, цхьа гӀов хезар бах, цхьа хӀума каглуш санна еш йолу гӀов. ثم دعوت بدعائك الثاني. ШолгӀа ахь доӀа дича, оцу стигалахь долу охӀла дуй, ша долу цара гӀовгӀанаш еш хезар шена. ثم دعوت بدعائك الثالث. КхозлагӀа ахь доӀа дича, шега элар: دعاء مكروب. Халонгахь волу, баланехь волу, сингаттамехь волчо деш долу доӀа ду шуна аьлла. فسألت الله, ас Деле дийхар бах, أن يوليني قتله. И хьуна зе дан веана волу стагана и вета шега аьлла, ша Деле доӀа дира бах, дехар дира ша бах. Иштта Хьасан Басричо аьлла бах: فمن توضأ, цхьаммо ламаз эцна, وصلى أربع ركعات, диъ ракаӀат цо дахьа, ودعا بهذا الدعاء, хӀара доӀа цо дахьа, استجيب له, цунна жоп лур ду, مكروبا كان أو غير مكروب. Иза сингаттамехь, баланехь, гӀенехь и хилла велахь, я вацахь аьлла. Оцу тӀехь тахана тоам бийр бу вай. ХӀара къамел доӀанаш лаьцна дара. АллахӀе уггар еза йолу доӀа дечу хенахь, уггар еза ца хьахийча, доӀан жоп луш ду вайна хиъара, уггар коьртаниг хӀун ду, Юнус-пайхамар деш хилла долу: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين аьлла доӀа дина тӀаккха. Деле воьрза кху доӀа деш. Амма тӀаьхьа тӀедаьхкина долу, тӀаьххьара деана хьадисца, кхул хьалха цхьа хьадис заьӀап хилча, кхерамех кхузахь хӀума дац, бух берш шорта даьхкира цо. والحمد لله رب العالمين.